Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны Афырхаҵа Гена Карданов иԥшәмаԥҳәыс ауада ацыԥха лнапы иаиркит. Иҟаҵаз ааԥхьара инақәыршәаны, Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Ауаажәларратә палата алахәылацәеи еиԥылеит. Аҳәынҭқарра Ахада ауаажәларраҿы ицәырҵуа азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Аҟәа араион Зықәҭа ақыҭан иаатит аглемпинг ҿыц. Аԥсабара иҭалаҳауп, ҳаамҭазтәи астандартқәагьы ирықәшәоит. Ҳауала акәымкәа, адгьыл иҵаҵаны афымца цәаҳәақәа рымҩангара иалагеит ҳаҳҭнықалақь аҿы. 100 метрак иҟоу ацәаҳәа 500 нызқь мааҭ аԥара артәоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Асиаҭ Карданова лнапаҿы илиҭеит Гагра ақалақь агәаны игылоу ауада ацыԥха. Ари аус аҟны ацхыраара ҟаиҵеит атәыла ахада, иара убасгьы Гагра араион анапхгара. Гена Карданов Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз фырхаҵарыла дҭахеит. Мы недавно отмечали День добровольца, и вклад добровольцев в Отечественную войну народа Абхазии, его невозможно переоценить. Мы им всем должны. Конечно же, с учётом наших возможностей мы не смогли на сегодняшний день решить все проблемы, которые стоят перед нашими героями, перед участниками Отечественной войны, инвалидами. Но наша задача поэтапно, системно, шаг за шагом эти вопросы решать. Плохо, что потребовалось столько лет для того, чтобы обеспечить жильём семью легендарного героя Карданова. Но вы нас извините, что так получилось. Мы это, как мне кажется, исправили. Дальше мы тоже будем поэтапно исправлять или дорабатывать те вопросы, которые нам не удалось на этом этапе ещё решить. Спасибо вам большое. Имҩаԥысит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ауаажәларратә палата алахәылацәа реиԥылара. Ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Кьычба Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иалҳәеит ирҭаз ааԥхьара мап ацәымккәа аилатәара ихы ахьалаирхәыз. Сара еснагь адиалог сазыхиоуп. Ара, иахьа Пицунда иадҳәалоу азҵаара мацара акәӡам ҳазлацәажәо. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп егьырҭ ауаажәлар азҿлымҳара зырҭо азҵаарақәагьы, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Ҩ-сааҭк еиԥш акы ицоз аилатәараҿы Пицундатәи аҳәынҭқарратә дача, аинвестициақәа, аҳаирбаӷәаза уҳәа актуалра змаз азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит Аԥсны Ахада. Аилатәара иалахәын иара убасгьы Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган, агәабзиарахьчара министр Едуард Быҭәба. Аиԥылара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ауаажәларратә палата алахәылацәа, ҭабуп ҳәа иасҳәоит шәара шәыхьӡала ҳҳәынҭқарра ахада Аслан Гьаргь-иԥа. Иаразнак аҭак ҟаиҵеит ҳа ҳахь иаарышьҭыз ааԥхьара ауаажәларратә рхаҭарнакцәа, нас шәа ижәдыруеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы иҟоуп азҵаарақәа, ажәлар ргәы зырҭынчу, иара абри адача аҵыхәала, уаҵәтәи иаҳзыԥшу адунеи иҟоу аиҿыхарақәа, абри ҳара иаҳныкшо, иаҳнымшо азҵаарақәа рацәоуп, шәа ижәдыруеит, шәа саасҭа, шәара есымша арҭ азҵаарақәа шәа шәахь инеиуеит. Аха ҳара арахь, раԥхьаӡа ҳара ҳахь адепутатцәа, Пицундатәи адепутатцәа ҳара аршалара аныҟарҵа, иаразнак аҭак ҟаҳҵеит адепутатцәа рахь, иара убри акомиссиа ахантәаҩы Барцыц абри дахаҵгыларц, дахәаԥшырц, аконституциа ишаҳәо еиламгакәа, иара аԥҟарақәа шыҟоу, уаанӡатәи иҟаз аиқәшаҳаҭра, уажәтәи иҟоу аиқәшаҳаҭра, абарҭқәа зегьы аконституциа еиламгакәа иахәаԥшны аҭак ҟарҵарц. Дара иалаган ирышьҭит Конституционный суд ахь. Убыс ари аиқәшаҳаҭра, иахьӡузеи, анахь ирышьҭоушәа, арахь ирышьҭоушәа, убри уаҵәтәи ишԥаҟало, абарҭ азҵаарақәа ҳа ҳахь иааиуа, ҳара аҭак ҳаҳар ҳҭахуп. Ҳаргьы иҳамоуп зҵаарақәак. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ҩызцәа, аиашазы, ашәҟәы соуит, ибзианы ишәҳәеит уа иану, смааиргьы ауӡомызт, сааит гәаҳәарыла, ҳаицәажәарц сҭахуижьҭеи акыр ҵуеит. Сара исҳәарц исҭаху убри ауп, аоппозициа ахаҭарнакцәа рзыҳәан са есымшагьы саартуп, арааҵәҟьагь срацәажәоит, ари аплощадкагь сгәы иахәоит, схатәы площадкагь сымоуп, президентская, уааҵәҟьагь рнеира ауеит, уи проблема аӡам. Уажәахьа по итогам ҳаицәажәара ашьҭахь иҳаӡбап, иаҳа еиӷьуп ҳәа шәгәы иаанагозар, арааҵәҟьа ҳаиқәшәар, ара ҳаиқәшәалоит, уи проблемаӡам. Уи акы. Ҩба, исҳәарц исҭаху убри ауп, абри ишәҳәаз азҵаара мацара акәымкәа, Пицундатәи апроблема акәымкәа, Пицундатәи азҵаара акәымкәа, егьырҭ азҵаарақәагьы зегьы срызхиоуп аҭакқәа раҟаҵара. Аҟәа ақалақьтә прокуратура ашьаусатә ус хацнаркит Киут Демур Шьалуа-иԥа иганахьала иршьыз Михаил Киут иус аҵыхәала. Апрокуратура ахада асаит излаанацҳауа ала, ҳазҭоу ашықәс нанҳәа 14, 15 сааҭ рзы Аҟәа Киут Демур Шьалуа-иԥа арыжәтә идкыланы аҩныҟа дааит. Аби аԥеи ирыбжьалаз аимак инамаданы аб иԥа хынтә ҳәызбала дихәеит. Ахәра зауз Михаил Киут ареспубликатә хәышәтәырҭахь дшыргоз иԥсҭазаара далҵит. Демур Киут даанкылоуп, аусҭҵаара цоит. Аицлабрақәа «Арми 2022» ирызку ажәабжьқәа ирыцаҳҵоит. Венесуела аснаиперцәа реицлабра хацнаркит. Раԥхьаӡа акәны иара мҩаԥысуеит Аладатәи Америка аштат Лара араион аҿы. Иреиӷьӡоу аснаипер ҳәа ахьӡ азы еиндаҭлоит Аԥсни, Урыстәылеи, Боливиеи, Белоруссиеи, Узбекистани, Мианмеи, Венесуелеи. Аҟәа араион Ӡыгәҭа ақыҭан аусура иалагеит аглемпинг ҿыц «Гаруда Аԥсны» ҳәа захьӡу. Уи аадыртит нанҳәа 16 рзы. 12 гектар адгьыл аҿы 50 ҩны ҭагылоуп. Апроект иақәхарџьуп иахьазы 75 миллион мааҭ аԥара. Аԥшәмацәа планс ирымоуп даҽа 100 ҩнык рыргылара. Ари аҭыԥ аҿы егьырҭ асасааирҭақәа злареиԥшым ируакуп аекотуризм ахырхарҭа иахьаҵанакуа, аԥсабара азааигәа зыԥсшьара зхызгарц зҭаху атуристцәа рзы зехь иҟам ҭыԥуп. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу аекологиатә обиектқәа атуристцәа шадҵаало, аҳәынҭқаррагьы арҭ апроектқәа адгылара шарҭо. Ҭемураз Хышба иҳәеит, ҳтәылаҿы аглемпингқәа рыргылара аус ишацҵатәу, еиҳаракгьы республика мрагыларахьтәи ахәҭаҿы. Ҳауала акәымкәа, адгьыл иҵаҵаны афымца цәаҳәақәа рымҩангара иалагеит ҳа ҳҭнықалақь аҿы. Уажәазы Аҟәа ашьхаруаа рышкол аҿаԥхьа аусурақәа цоит. Урҭ мҩаԥысуеит Аҟәа ақалақь ахадара адҵала. Ажәабжь иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Аҟәа ақалақь ахадара иҟанаҵаз адҵала ҳзышьцылахьоу ашьаҟақәа рыла имҩангаз афымца цәаҳәақәа адгьыл иҵаҵаны амҩангаразы аусурақәа цоит. Уажәазы 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿаԥхьа аус ауеит бригадак, уи шьақәгылоуп 12-ҩык рыла. Урҭ рыбжьара иҟоуп ҷыдала афымца цәаҳәақәа аус рыдызулогьы. Аусурақәа ирылагоит ашьыжь асааҭ 9 инаркны ахәылбыҽха асааҭ 7-нӡа. Аҟәатәи афымца еихшарҭа анџьныр хада Ҭенгиз Блабба иажәақәа рыла, аҳауала ибыжьго афымца цәаҳәақәа кыр шықәса рхыҵуеит. Иахьазы урҭ рҭагылазаашьа уашәшәыроуп. Убри инамаданы, ақалақь ауааԥсыра амашәыр рацәыхьчаразы иахьатәи ҳаиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыцҵоуп ҳәа азгәеиҭеит Аҟәатәи афымца еихшарҭа анџьныр хада Ҭенгиз Блабба. Ақәыӷәӷәарақәа ҳцәаҳәақәа ирымоу идыруа усуп, сара уажәы заҟа киловатт, иара икнаҳау ацәаҳәақәа заҟа иахьа ақәыӷәӷәара амоу, иахьа исымшәац, аха иахьынӡаздыруа ала, егьырахь аҭыԥқәа рҿгьы, ашколқәа рҿоума, ахәыҷбаҳчақәа рҿоума, абольницақәа рҿоума, иахьакәзаалакгьы ажәлар иаҳа реизарҭақәа џьармыкьа акәша-мыкәшоума, ус иҟаҵазар ииашоуп. Маҭәахәыла, ҟәрышьла ҳаиқәдыршәар, иҳалымшо ҳәагьы ыҟаӡам. 10-тәи ашкол иалагӡаны хцәаҳәак кабельқәа шьҭаҳҵоит, 7120 квадрат ицо, ажәпара змоу акы 70 шьҭаҳҵоит, избанзар, аҳауала ицо 35 квадратуп ицо акы, егьырҭ рыҩба 50 квадрат ицоит, убри иара амчхара шьҭнахырц азы иԥнаҟо, иахәҭоу хәыҷык инацҵан, ажәпара змоу убри азы ашьҭыҵра ҳаҿуп. Иҳәатәуп, ас еиԥш иҟоу апроект аларҵәаразы иацу ахарџьгьы шмаҷым. Иаҳҳәап, 10-тәи ашкол аҿаԥхьа 100 метрак инарзынаԥшуа ацәаҳәақәа рымҩангаразы 500 нызқь мааҭ аԥара азоужьуп. Аха ари аҩыза аӡбамҭа Аҟәа ахадара иаднакылеит ақалақь ахаҿы арԥшӡаразы, уи адагьы амашәырқәа раан ацәаҳәақәа ааха иацәыхьчахоит, ашәарҭарагьы аадырԥшӡом. Афымца еихшарҭа анџьныр хада Ҭенгиз Блабба излеиҳәаз ала, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшахоит ҩымш ирылагӡаны. Махәҿала аус зуа агәыԥ аулафахәы рзызшәо ақалақь ахадарароуп, иҳәеит Ҭенгиз Блабба. Администрациа иабзоураны амаҭәахә ҳзааргеит, иаҳзаархәеит. Ҟәрышьлагьы ҳаиқәзыршәаз даароуп, ишҳалшо ала ҳаҿуп аусурақәа. Уажәшьҭа ԥыҭк ишьақәаҳцалахьеит, иахьа уаҵәы инаҳагӡап ҳәа агәаанагара сымоуп. Афымца цәаҳәақәа анышьҭарҵалак ашьҭахь Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ аҿаԥхьа атротуартә хаҳәцәа ашьҭаҵара иалагоит, иаахәаны ишьҭоуп. Иҳәатәуп Аҭынчра амҩадуи Пушкин имҩадуи рыҿгьы атротуарқәа реиҭашьақәыргылара ишаҿу. Арҭ аусқәа зегь хыркәшахоит нанҳәа мза нҵәаанӡа. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, нанҳәа 18 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ишоурахоит, уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа алеира алшоит. Уахынла 20-25, ҽынла 30-35 градус рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.